tous, c'est RoRoGaming, on se retrouve. RoRoGaming 2.0, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Battle Cat, comme vous pouvez le voir. Alors, s'il y a des gens qui connaissent pas, en fait, c'est des chats contre je sais même pas comment expliquer, contre d'autres animaux. Et on doit envoyer les chats sur voilà, là c'est des chiens par exemple. Et là j'ai envoyé un grand chat, vous voyez. Alors voilà, et en fait là il y a plusieurs chats. Et là je vais mettre un avec le nom. Hop là, on va mettre un accéléré, et donc là regardez en bas à droite de l'écran il y a marqué Fire. Et en fait c'est juste un truc, regardez, c'est un laser qui ne défonce pas. Voilà, je peux pas expliquer mieux. Et on doit essayer de défoncer la tour qui est juste là. Voilà, que je viens de défoncer. Donc voilà, c'est juste ça. Et comme en haut à droite de l'écran il y a les XP, c'est pour améliorer les chats. Comme vous pouvez, là il y en a. Là il y a des capacités, il y a des chats spéciaux. Voilà. Et il faut des cat food, je crois, qui sont en bas à droite. J'en ai 63. Regardez. Voilà. Après, il y a les chats rares. J'en ai 2. Tiens, je vais l'améliorer. Hop là. Amélioration. Et il y a les super rares. Et il y a d'autres catégories, sauf que je les ai pas. Voilà. Donc voilà. Et aussi, on peut équiper, faire son équipe. Par exemple là, voilà. Et là, il y a l'équipe en haut. Regardez, je vais changer mon équipe. Juste pour vous. Tac. Ok. On va mettre un super rare. Parce que j'en ai pas dans mon équipe. Il faudrait en mettre quand même. Ça serait pas mal. On va mettre lui. À la place de lui. Voilà. Et donc voilà. Alors on va faire, et là je vous explique ça, on débloque petit à petit. Là c'est les quêtes. Après il y a les missions. Et après il y a le menu, c'est les guides. Donc on va se refaire une petite partie. On va le faire en Thaïlande, c'est trop facile. On fait Singapour, voilà. Parce que j'ai envie. Alors on fait le Singapour. Alors voilà, on se retrouve pour une présentation du Singapour. Enfin, je rigole. I2. Ouais, ils sont loin, regardez. Hop, on a les chats. Et aussi, en bas à gauche, là, c'est les améliorations. Donc voilà. On peut améliorer nos petits personnages sur une game, mais pas tout le temps. On peut tout le temps les améliorer dans une game, mais c'est pas pour toujours. Attention, on va mettre une chaleur. Ouf, on les a tous défoncés là. Hop, on met celui-là. Alors, tac.
va améliorer. Je sens que je vais le défoncer. Même on peut attendre comme ça. Oh là là. C'est la fin. Et voilà. C'est la victoire. Ah, un trésor. Ok. Giant size. Okay. Je sais pas ce que c'est. Il y a des nouveaux trucs débloqués. Alors, montre-moi ce que c'est le nouveau truc. On s'en fout. Upgrade, peut-être. C'est un nouveau personnage, peut-être. Non, rien. Rien. Special cat. On va vérifier. Boogie cat. Cat in box. Long cat. Sumo cat. Non. Pire, le temps que je regarde tout, tac, tac, tac. Bon, c'est pas grave, on va pas faire d'ellipse. Je sais pas pourquoi je tire. Alors, non. Bon, bah, on va voir ce que c'est, s'il n'y a pas de truc. Qu'est-ce que c'est? On va voir dans le trésor. Ok. C'est le trésor. Ok. Oh, Giant Surf, c'est ça. Et qu'est-ce qu'on gagne? C'est Activate Worker 4 Wallet Capacité uniquement. Ça active le Wallet, je crois. Ah, ça va plus vite la production. Et il faut les trésors de quel? Du Sahara, et de la Russie et de la Grèce, ok. Et là, il faut lesquels? De la Chine, de la Thaïlande, du Cambodia et du Philippines et du Japon. On va voir ça, tout ça. Il faut le trésor du Philippines. C'est où le Philippines? Ah, c'est là. Ah, c'est à partir de là. Chine, Thaïlande, Cambodia, Philippines, Japon. Bon, on va faire la Chine. Comme ça, on va gagner le truc. Je sais même pas ce que c'est. Alors, donc, je vais arrêter la vidéo vers 10 minutes, je pense. Alors, les petits enfants. Ok, les petits chiens. Défonce. Regardez. On a plus rien à faire. C'est terminé pour eux. Voilà, on a gagné. C'est trop facile, mais c'est pour gagner les trésors. Voilà. Normal chaque film. Si on gagne de l'XP, c'est pas mal. Go pour là, on ne sait pas, pour la Thaïlande. Après le Cambodia. Cambodia. Je sais pas pourquoi je fais ça. Bim. Voilà. Pac. Un peu de speed.
ça me bouffe du speed. Du coup, je vais me mettre le speed que de rien mettre. C'est pas ma devise. On va essayer de mettre un fort. Maintenant, on va faire que d'améliorer. Bon, bah voilà, c'est la fin des haricots. Je sais pas pourquoi je dis ça. Je sais que ça fait 10 minutes, mais on s'en bat. Il faut le trésor. Je fais une dernière game. On a du speed. Hop. Je fais. Pourquoi j'ai pas eu le trésor? Oh, l'arnaque. De l'arnaque. J'ai pas eu le trésor. L'arnaque complète. C'est pas juste. C'est pas juste. Voilà les deux quand. Mais qu'est-ce que tu fais là? Boum. Boum. Le gars. Alors oui. Une demi-heure plus tard. Musique d'ascenseur. C'est parti. Ce n'était pas drôle. Oui, je sais que ça fait très longtemps que je n'ai pas fait de vidéo, mais c'est normal parce que beaucoup de choses à faire et je voulais plus trop faire de vidéo et du coup je recommence ma aujourd'hui. Alors donc désolé pour toute cette attente. Et voilà. Je suis un youtubeur célèbre, ok, je suis désolé, maman. Je vais arrêter de dire ça parce que... Oula. Il y a une statue. On est des fous. Coup de boule. Coup de 5. Coup de boule. Regardez le truc là. J'ai peur. Ça peut-être s'enlève. On va tout finir. Et c'est la fin dans quelques secondes. Fini. Voilà. C'est super. Bon, on va voir si on a un trésor, s'il vous plaît. Ah ben non, on n'a pas eu le trésor. Ah non, c'est pas juste, on n'a pas les trésors. Je vais faire qu'avec des nuls, je sens. Bon, alors, voilà, c'est la fin de la vidéo. J'espère que ça vous aura plu. N'hésitez pas à liker. J'arrivais plus à parler. N'hésitez pas à liker, à vous abonner et à partager la vidéo. Ça me ferait extrêmement plaisir. J'arrive plus à parler. Plaisir et salut!